Appicciati ccà, oi, e piglia nu poco d'aria bona, 'e capito? Io vaco a fà nu poco 'e stretching. Meno ampress. Ehi! Uè, chi è? M'hanno ditto che era respirà nu poco d'aria bona. E chesto nun è buono? Accussì m'accide. Che schifo, che schifo. Che schifo, che schifo. Che schifo? Chillo è nu buono guaglione. Mica che schifissi, che schifo tu. Mamma. Tu hai scamazzato il cuore a me, non posso stare lontana a te. Se non ci sei mi manca il ciato, mi ingrippo sempre che tu stai insieme a n'ato. Ehi, ciao, Ciao. ma eri tu là, vero? Sì. Ma è tuo marito? No. Tuo fratello? Ma chi? Sto facendo un'opera di bene, se farò CTO, e l'ho buttata a pigliare poca d'aria. Posso dirti una cosa? Come? Sei molto carina. E chi te vive? Quindi allora non è tuo marito? Ma chi sa? Oh, ma che fai? Su telefono 338 893 8188 sono sempre. Come, come? 338 893 8188 Ok. sono sempre. Ciao. 8188! Chi sa se se l'ha segnato? Ma taglio l'ugne e pensa a te. Faccio una puzza e sa di te. Non ce la faccio, sei troppo tremendo. Ogni Ma mezz'ora ha segnato il vuoi numero di entrare a telefono mio? movimento. Come? 338 893 8188 Lo può chiamare fino all'otto perché troppo tempo studiato. 338 893 8188 Ciao, me ne vado. Ciao. Stra, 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 straccio, filo aperto, No, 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 meglio se ti faccio Io ti giuro, ti porto sulla luna. Ma si pazza, là non ci sta nessuno. Ma ci andiamo a casa mo, eh? Meno Ti male, eri meno creato? male, sì, sì, Come ti assai. senti? Come ti senti? Male, male. Boh, boh, rimaniamo a pigliare pure la pensione. Il saguarino, non si ama. Non abbandonare, eh. Ma chi l'ha abbandonato? Straccio, mi filo aperto, No, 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 meglio se ti faccio soli e te, sopra una barchetella. Ma si scema, meglio li da mappatella. Pronto? Oh. Ma tu sei esagerata. No! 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 Chi dai te tu cosa tu cosa tu cosa tu cosa capita ci stanno tu cosa mezzo cosa coi chi dai te tu cosa cosa chi ti a morire capite a morire Pronto? Chi è il vento posto? Senti dai te mi chiama tu mi vai a chiamare perché su che casa a cavalleggera a 50 euro hai capito? 5 Ti do la mia parola, mai nessuno lo saprà. Di me ti puoi fidare, di Maddo già m'incontrà. E tutto quello che accadrà nel nostro cuore resterà. Diventerà un segreto che vivrà dentro di noi. Ma dove mi porti? Una bella gita in barca. Ma che boh! Vieni con me. Sbatte per te. L'appuntamento per l'ora di pranzo, così ti porto a far qualime pranzo. Stra, stra, stra. Che La c'è? sorpresa è saltata. Perché? Il motore non parte. Non parte. Non parte, ti giuro, Parte. non parte. Vuoi vedere? Io ti giuro, ti porto sulla luna. Stra, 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 straccio, mi filo aperto. No, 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 meglio se ti faccio Io ti giuro, ti porto sulla luna. Ma si pazza, là non ci sta nessuno. Stra, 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 straccio, mi filo aperto. No, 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 meglio se ti faccio Soli e te, sopra una barchetella. Ma si scema, meglio li da mappatella. Buongiorno. Buongiorno. Allora, cosa vuoi? Chi tu telefoni che mille? Che mille? Che mille, che mille allora. Ah, l'iPhone, l'iPad. Bravo. Ah, e quale modello vuoi? No, aspetta, che modello? Voglio una mamma, una zia figlia, una mia sorella, Chiamatemi Gigina, la signora a fianco, 5, 4 Ah, è il 5, 5S. No, no, 5 proprio iPhone. 5 iPhone. Mamma mia. E pure l'iPad. Ma che sono canguro. 5 iPhone e l'iPad. Grazie, fate vedere, grazie. Eh, chi sei? Belle, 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 belle. No, ma vedo tutti lo scaricati, belle, sto già capito. Ci sta, ci sta. No, mamma, ma dai, Non ci sta niente, non ci sta niente. Ma scende mamma iPhone. Ha detto non ci sono i soldi. Non te ne so. Guardate che brutta Ma sono finiti. Guarda iPhone, 5 iPhone. Te ne hai! Vieni. Ma vattene, dove ti prendi qua? Una cosa, ti dico una cosa. Te ne hai, non tiene un euro, te ne hai, non tiene un euro. Una cosa, dico E io. fatti fare la brutta amico. qua. Lascia, vattene, lascia. Perché tu mi manchi E quando il giorno che passa Da fremendo cuore Ma lo vuoi capire? Quasi tutta vita mia. Tu hai rubato il mio cuore, hai rubato la mia bocca, hai rubato i miei occhi, hai rubato la mia anima, hai rubato il mio portafoglio pieno di soldi per apparare i debiti di tuo padre. Ma come faccio? Come faccio a scancellare quei ricordi insieme a te? Come faccio a scancellare quel Natale? Ti ricordi? Quanti regali mi hai fatto accattare? I regali a tuo padre, a tua madre, a tua sorella, a tuo fratello, ai tuoi nipoti, la signora a fianco. Come faccio a scancellare? Senza te non posso stare! Stra stra stra, stracciami fino a pietà. No, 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 meglio si te facerette. Io ti giuro, ti porto sulla luna. Si pazza, là non c'è sta nessuno. Stra stra stra, stracciami fino a pietà. No, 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 meglio si te facerette. Soli e te sopra una barchetella. Ma si scema, meglio li da mappa testa. La manda, si è mangiato tutto cosa e mi è rimasto solo la mutanda.